Different type of people wey warm their food before eating. Number one. This one here. This one wey be say I wan eat food. Social media don finish their life. I no know who dey do this one. E be like say me I dey do am small, but I no do am reach this guy. Wetin be this? You go wan eat food, so you carry that food come outside. You want something? Jesus, Jesus, Jesus. Eh? Dem go forget, come dey laugh like monkey. Dem go forget say dem be dey eat before o. But food no go let dem eat again because of wetin dem dey watch. If you do this one, you know na self. Na know na self o, but me I dey do am, but I no reach this guy own. Number two, this one. You don't know. You don't know why it's going. This one wey be say dem no fit. I don't know. God have mercy upon us. This one here. And I go ask you why this one first dey warm their food. Dem for don carry the food for their fridge, eat am. Dem go carry the food come for fridge, come warm am finish, still carry the same food, put for inside fridge. Dey wait make the food cold back before dem go eat the food. I don't know who dey do this one. I don't know whether na heat. Na food wey first warm first kill dem for the life wey dem first come. Dem go warm food finish, carry am put for inside fridge. Come cold back before dem go eat the food. If dem do this one, eh, you know their self, una know una self o. Na warm food finish, na carry am go back for inside fridge to cold back. I don't know why una first carry the food warm am before. Na for just dey eat the food like that. So na be this one. Number three. This one. Ah, people wey dey do this one, una dey try o. This one, eh? I don't know whether dem get cooler for their mouth. You are a bad. Dem get fridge. This one get fridge for their mouth. This one no just get patient at all. This one, eh? Dem just dey warm the food, just dey eat am for inside fire. Na no dey burn. Dem warm food, dey eat am for inside fire. Na dey try o. I hail una o. I give una head o. I give una chance o. I hail una o. So thank you for watching this video. So if you like this video, please help me share this video. Thank you very much. God bless you. Ciao.